Hi vito ra matimba ra Yesu, hi tlangela Yesu hi laha ku nga heriki. Tindzumi na tona ti tlangela Yesu hi laha ku nga heriki. Hasene ya bara dolosho da manane. Hosi, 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 hosi. Vito ra wena a ri hlawuleki, a ri hlawuleki, a ri hlawuleke. Hikuva u na vunene, rirhandzu ra wena hi leri nga heriki. Ku dzuna ka wena a ku vonakali, a ku vonakali empfhukeni, a ku vonakali evuton'wini bya hina. Ha ku tlakusa, ha ku yisa. Uhosi, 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 nana madaraneya. Eseya damanana la desheya, urodola baneseya. Hiri ya kufume wena, ina havunga heriki. Fuma miehleketo ya mina, fuma vutomi bya mina hinkwabyo. Fuma mbilu ya mina, fuma miehleketo, fuma marhengu ya mina, fuma hinkwaswo leswi ndzi swi endlaka. I bow to you, Almighty God. Hasetera madadosho dona manane. Hi matimba lawa ndzi nga nyikiwa wona ha Yesu, ndzi pfula minyanga hinkwayo ya ximoya leyi pfariweke. Ndzi lunghisa tindlela hinkwato leti nga fambekiki leswaku ti fambeka. Ndzi ta famba eka tona ndzi tshunxekile hikuva u na mina. Ndzi ta famba eka tona ndzi lunghekile hikuva u na mina. Handala bara sanda ya delela bara no shodola de se ya de. Handele se de na manene se de la do shodora. Yende se ya de se da. Nikandziela tinyoka, nikandziela swipanu, nikandziela hinkwaswo leswo chavisa. Na swi hlula hinkwaswo hi vito ra Yesu. Ndza swi hlula hinkwaswo hi vito ra Yesu. Ndzi khongela leswaku Yehovha u ndzi khubuveta, u ndzi angarhela ehansi ka mapapa ya wena. Ndzi sirhelela Yehovha. Ephakati ka vusiku ndzi sirhelele. Sirhelela hinkwavo va ka hina Xikwembu. Sirhelela hinkwavo va makhelwani. Sirhelela hinkwavo va le mugangeni. Sirhelela hinkwavo etikweni. Vana va wena Xikwembu wa va tiva. Moya wa kwetsima wu va fungile. Ni ri Xikwembu eka tinyimpi hinkwato leti hilisiwaka hi tona hi mimoya leyi nga le xibakabakeni. Mimoya leyi nga na vurhena ngopfu, mimoya ya ku karhata swinene, ya ku va na matimba swinene Xikwembu. Mimoya yaleyo Xikwembu ha yi hlongola Xikwembu. Yi hlongole eka vana va wena Xikwembu. Xikwembu dadada sedela badada shodala badeleya.